Jetzt wird wahrscheinlich das Telefon gleich leiten, oder? So, zwischenspeichern. So, ich dät sagen, wir machen noch eine, oder? Und machen dann wieder eine kleine Pause. Ich weiß grad nimmer, wo wir hin müssen. Wo müssen wir denn hin? Haben wir Missionen? Wir haben grad bei Woozie drüben das Dollarzeichen. Vielleicht kriegen wir einen Anruf. Keiner? Ich dät sagen, wir fliegen mal um zu Woozie. Oder vielleicht auch nicht. Ich glaub, wir fliegen doch lieber nicht. Das kann nicht so gut gehen. Wir nehmen da das Moped. Das ist um einiges sicherer. Gut, vielleicht doch nicht so sicher. Ungefähr in die Richtung. Wir fahren querfeldein. So wie immer. So, mal rechts rum. Und dann sind wir schon wieder in der Stadt drin. Come on, I got kids to feed. Jetzt müssen wir, warte mal. Ja, wir müssen mehr nach rechts, Tommy. So, jetzt sind wir da vorne bei Woozies Casino. Da Fort Dragon oder wie das heißt. So, da sind wir. Und da speichern wir gleich nochmal. Man weiß ja nie. Ja, was können wir jetzt da machen? Woozie? Oh, Carl. You could at least turn the lights on. Oh, I thought I had. But this window here must let some light in. Yeah, this perfect right here. This where we gonna plan the heist at. Anyone else coming? Nah. Couldn't we have done this in my office? You gotta have a secret place to plan shit like this. That's just how it's done. Okay, okay. I see where you're coming from. So, what do we do? I guess we gotta make a plan. Speaking of plans, do you have the layout to Caligula's Casino? Shit. Nah. I guess I gotta go get one. Meeting adjourned? Meeting adjourned. My man. Hey there, fella. You Du brauchst eine Kamera, um die Casinopläne zu fotografieren. Schnapp dir eine von einem Touristen auf dem Strip. Welche Touristen? Moment mal. Touristen. Hier do, na. Das is Touristen. Ach, die do vorne. Jetzt wern mer mal das machen. We'll see what the cops have to say. War vielleicht doch net so e gute Idee. What did you expect? Ja, Kamera hammer. Jetzt hammer dafür aa die Polizei am Hals. Oh, die schießt da. Ui, da. Verschwind. Zwo Fahndungssterne. My whip, fool! Schnell die Flucht ergreifen. Aber wenn mer die Polizei am Hals haben, könne mer net fotografieren, oder? Scheiße. Moment einmal. Wir können da. Das geht net, wenn mer die am Hals haben. Ja, Kruzifix. Machen mer's eben so. Schnell da rein. Put that weapon away, sir. This is a public building. Entschuldigung. Thank you for your cooperation, sir. Aber gerne doch. Can I help you, sir? Moment einmal. Yes? I'd like to see the architectural plans for the Caligula's Casino, please. Okay, sir. Are you aware that the reproduction of such plans is prohibited? Yes. Yeah, I'm only after some reference. You'll find the plans on the top floor. Das Treppenhaus ist jetzt zugänglich. Und wo? Da auf jeden Fall net. Was denn für ein Treppenhaus? Das da. Im hinteren Raum im obersten Stock. Da erinnert? Na. Oder? Moment. Ich glaub, wir müssen noch mehr uff. Die Fahndungssterne gingen aber aa net weg. Jetzt sind wir auf dem richtigen Stockwerk. Du musst ihn ablenken. Unten ist ein Dokument. Was, Dokumentenarchiv? Ach so, da waren wir grad drin. Rennen wir wieder runter. Und zwar da hinten. Klimaanlage zerstören. Scheiße, ich brenne eh. Everybody out! This is not a drill. What's the big idea? So, jetzt sind die Wachen wieder weggert. Jawohl. Moment einmal. Where are those damn firemen? Scheißdreck. I'll blow your head off. Verdammt, wir brauchen Medi. Ich hoff einmal, das san kane Polizisten, was mir da schießen. Weil sonst. Wird der Fahndungs... Ich befürchte, das sind doch Polizisten. You calling me a mark, huh? You see this? Oh. Scheißdreck. Ja, das hab ich mir schon fast gedacht. Weil vor lauter Rauch seh ich nix. Das heißt, wir landen nochmal nei. Jetzt müssen wir, Moment, Waffengeschäft. Da drüben ist eins, das ist gut. Wir brauchen wieder unbedingt eine Westen, weil ohne Westen ist es unmöglich. You hard yet? So, Schutzwesten. The revolution is coming. Moment einmal, falscher Knopf war das. Everything you need to get even. I didn't sell you this, right? You're carrying enough there, buddy. Und dann holen wir noch was von der Schrotflinten. So, die automatische, die ist ganz gut eigentlich. Hope you kick some ass. Have fun. So, dann nehmen wir einiges mit. The choice of the professional. If the cops ask, you didn't get it here, okay? So, wie schaut denn aus mit dem Sturmgewehr? Haben wir da was? Wise choice, sir. Wise choice. Perfect for killing, pure and simple. Kann nicht schaden. See you again soon.